Kito mari ngaji satu bab, satu เรื่อง, satu hal, iaitu sunat ab'ad di dale sembahye. Yo gini, sunat yo bendo kito sunat, kito ore hok semaye, tok kiro maye zuhur ko, maye asar ko, maye maghrib, limo waktu hok kito duk maye tu, nah, yo ado bendo sunat kito wak. Buke kalu hok rukun baco Fatihoh, niat semaye, rukuk, iktidal, hok tu meme doh. Yo gini, bendo hok sakut pauk denge semaye tu, yo ado rukun semaye, yo ado syarat maye, yo ado bendo hok sunat kito wak dale semaye. Jadi male ni sayo nok kecek bendo hok sunat kito wak dale maye. Pah tu bendo hok kito sunat wak dale maye tu pulok yo ado duo. Duo peseng, duo namo, duo bahgie. Yang pertamo panggil kato sunat hai'ah. Yang keduo panggil kato sunat ab'ad. Male ni puok kito semuo hok masuk denga ni, wi tahu hok ni dulu. Nah, rukun maye kito tahu doh kato ado 13 karo. Male ni mari bezo pulok. Dale semaye ado duo karo sunat. Hok besa-besa. Bahgie dio. Yang pertamo namo kato sunat ab'ad, yang keduo namo kato sunat hai'ah. Sunat ab'ad nge sunat hai'ah ni yo bezo mano? Yo bezo di kalu kito tok wak sunat ab'ad dale maye, kito keno sujud sahwi. Kalu kito tok wak, kito tinggal sunat hai'ah, kito tok keno sujud sahwi. Bakpo keno sujud sahwi tek? Kalu kito tok wak sunat ab'ad dale maye, kito keno sujud sahwi. Sebab kalu kito tok sujud sahwi, semaye hok kito tu jadi boco, jadi apo panggil tu, jadi kudung, jadi tok sepeno. Kalu banding nge ore hok supo nge ore hok tange kudung, kaki kudung. Ore hok maye tinggal sunat ab'ad, supo nge ore hok tubuh bade yo tu tange kudung, pehe deh kudung deh. Tange tu peseng hok keno kerak. Kudung, kaki kudung. Jadi tok sepeno ore tu. Mako semaye ni, kito hadak ko Tuhe. Malaikat ambik semaye kito wi kepado Tuhe. Pah Tuhe tengok semaye kito ni jadi tok come, jadi tok molek, kito nok ko lagu tu? Tok se, kito nok wi malaikat bawok semaye kito ni wi ko Tuhe denge semaye kito tu molek. Di antaronyo, kito keno wak bendo sunat ab'ad ni dale maye. Dale kitab ulama sebuk ni, sunat ab'ad dale semaye ado lape karo yo. Male ni sayo nok sebuk lape karo tu, wi puok kito semuo ni buleh tahu. Oh, bendo ni sunat ab'ad weh. Yo gini, sunat ab'ad ni wi pehe dulu. Sunat ab'ad ni kalu kito tok wak dio, maye tok bata. Buke kato, kalu tingga bendo sunat ab'ad dale semaye, maye bata, dok, dok. Tok bata. Tapi sunat kito sujud sahwi. Bilo sujud sahwi tu? Sudoh kito baco tahiyat akhir, belum pado nok wi sale. Nati ha sujud sahwi tu kito royak tagi. Hok ni nok wi tahu dulu bendo sunat dale semaye. Di antaronyo sunat ab'ad. Dan sunat ab'ad ni pulok ado lape karo, wi ingak molek. Puok kito duk maye subuh, duk maye zuhur, duk maye maghrib, duk maye isyo ni, kito duduk wak jugok tu bendo sunat ab'ad tu. Dale maye isyo ado sunat ab'ad, dale maye maghrib ado sunat ab'ad. Kalu kito tingga sunat ab'ad ni, kito keno sujud sahwi weh. Apo tu wi tahu lape karo dale semaye panggil kato sunat ab'ad. Ha, nah, sebab tu puok kito semuo ni, bab hal semaye, pah kito semaye ni buke kito sore, ore lain pun maye. Kito nok wi ore lain sak ni tu pun ngaji supo nge kito ngaji male ni. Kito buleh ngaji hal bab sunat ab'ad, ore lain pun buleh ngaji supo nge kito. Caro dio kito แชร์ไลฟ์สด hok ni, wi ore lain sak ni tu buleh ngaji bersamo nge kito. Ore lain pun tok reti supo nge kito jugok. Pah kito nok semaye, wi keno, wi cuci, wi bersih, wi molek. Kito jange tingga sunat ab'ad ni dale semaye. Insya-Allah Taala. Nah, kito buleh pahalo, buleh pahalo. Nah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kito keno guno sosial lo ni, Facebook ko, gapo ko, nah, seba ugamo Isle kito. Ha, wi apo, ore lain ko ngaji, ko tahu, wak amal ibadat, baru keno. Kalu kito wak amal ibadat tok keno caro, Tuhe tok terimo semaye, bela rajin maye tero mano pun. Nah, kalu kito maye dok keno, Tuhe tok terimo. Gerok lebih pado tigo kali berturuk-turuk walaupun maye sokmo tok tingga, tapi kalu wak bendo hok batal maye dale semaye, Tuhe tok terimo maye kito. Bakpo? Maye tok soh. Kerano maye tok soh, gi duduk wak bendo batal maye. Gapo? Garu tigo kali berturuk-turuk denge anggoto yang besar. Ha. Sebab tu kito keno ngaji. Neh, insya-Allah Taala. Sayo harap ato puok kito semuo masuk dengar ni, kito niat nok ngaji belako, nok beramal, nok semaye, wi keno, insya-Allah. Jadi, male ni kito nok royak hal sunat ab'ad. Ado lape perkaro. Wi tahu ni. Kalu ambo tanyo puok kito ni, tahu ke dok ni? Alhamdulillah, mujo Allah Taala pilih kito sengajo. Nah, sengajo ni kito duduk main โทรศัพท์ doh, duk tengok go lain mulo-mulo, duk tengok go tu, duk tengok go ni pah. Nah, naik lesok hok muzakarah. Kito pecek pah masuk. Alhamdulillah, Allah Taala sengajo pilih aku, wi aku buleh mari tengok dengar ore ni duk muzakarah. Yo duk royak hal gapo? Buke yo duk ngupak ko ore. Yo duk royak hal ilmu agamo, wi kito semaye tu wak denga caro keno. Ni puok kito semuo, ayoh-ayoh mama yo. Walaupun kito tok ngaji depe muko ambo ni, buke kato mari duduk cokoh depe ambo, dok. Buko โทรศัพท์, nah, dengar. Walaupun duk dumoh pun, insya-Allah Taala ilmu hok kito ngaji, Allah Taala wi berkat. Insya-Allah kito berdoa dan mitok ngan Allah. Kok sejik kito tok ngaji doh, kok Balasoh kito tok ngaji doh, kok ponok kito tok ngaji doh. Kalu malah ngaji pulok, kok dale โทรศัพท์ pun, dale ไลฟ์สด pun tok se dengar ore ceramoh, tok se dengar ore ngajar, tok se dengar ore muzakarah. Tok tahu kato kito nok bubuh ilmu, nok cari ilmu kok jale mano pulok. Dan insya-Allah sayo harap puok kito semuo ni, nah, pakak share lagi ไลฟ์สด hok ni, lepah tu kito pakak ngaji bersamo. Jadi sunat ab'ad dale semaye ado lape perkaro. Puok kito hok lebih-lebih lagi puok kito hok rajin maye ni. Nah, patut kito keno wi tahu lah. Sunat ab'ad lape perkaro ni ado gapo ratik, patut kito keno wi tahu weh. Kito hok duduk maye sokmo ni. Kito kato ore lain tok semaye mano tu, nah, demo raso tok se nok dengar mano hal lagu ni. Nah, demo nok dengar hal sembek, amale wi rezeki banyok, amale wi kayo, ha, demo nok meno hok tu. Nah, tapi kalu bab maye lagu ni, demo tok se nok dengar mano. Kito ore hok duduk maye sokmo doh, male-male semaye, siang hari semaye, limo waktu jago semaye. Dengarlah bendo lagu ni. Dan insya-Allah Taala. Jadi, Allah Taala pilih puok kito mari ngaji, mari dengar ni, Tuhe nok wi kito semaye tu denga caro molek doh ni. Apabilo kito tahu caro semaye hok molek lagu mano, bendo sunat hok kito wak dale semaye ado gapo ratik, geno Allah Taala pilih aku wi buleh ngaji male ni, buleh dengar muzakarah male ni. Tuhe nok wi kito baiki semaye wi keno. Napok kito ni maye tok keno kerano, napok kito duk tinggal bendo sunat dale maye kerano, aku tok lok, aku tok leh nok lok doh yo ni ni. Nah, Tuhe wak caro. Mano? Nah, masuk dengar ore duk muzakarah bab hal maye sunat apo? Bab hal sunat ab'ad. Kito buleh ngaji male ni, sunat ab'ad ado lape perkaro, so, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, lape. Insya-Allah male ni sayo akan sebut satu sapa lape wi habih. Insya-Allah. Kito buleh wak amal lalu doh. Bangun subuh pagi esok maye subuh, wak lalu doh bendo sunat ab'ad dale maye subuh. Kito maye Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh, ado lako bendo sunat ab'ad ni dale maye limo waktu. Insya-Allah Taala. Ha, tu dio deh. Insya-Allah habih itu. Jadi, sunat ab'ad ingat molek. Sunat ab'ad ado lape perkaro. Yang pertamo, nah, nok royak kato duduk mano lu. Yang pertamo duduk dale tahiyat awal, yang keduo duduk dale baco kunut, duduk dale kunut subuh, yang ketigo duduk dale tahiyat akhir. Sunat ab'ad ni ado tigo tepak semuo, ingat molek. Tigo tepak, yo ado lape perkaro. Sunat ab'ad ado lape perkaro, duduk di tigo tepak. Ngaji pesen ambo ni, ambo cok sayo ni, cok ngajar, cok muzakarah pesen bek wi tahu so, duo, tigo, empat, limo. Ha, bek tu. Wi pehe so hok ni pehe doh, yang duo kito royak, wi pehe pulok yang duo, yang tigo kito royak, wi pehe pulok yang tigo, ha, nok pesen tu. Sebab tu, kalu cu buleh, kalu fok kito luwe lo ni, tak dok wak gapo doh ke, amik kertah so, kale so tulih. Sunat ab'ad ado lape perkaro. Nah, duduk dale tigo tepak. Satu, dale tahiyat awal. Yang duo, dale kunut subuh. Yang tigo, dale tahiyat akhir. Pah tu lape perkaro tu ado gapo ratik? Nanti nok royak ni. So, duo, tigo, empak, limo, enem, tujuh, lape. Bah kito tano lagu tu doh, kalu nok seroh di otok kito ni, ingak mulo-mulo. Oh, so, duo, tigo, bo sudoh lesok pak, lupo. Ha, denga golang gi, denga lagu gi, tengok cerito, tengok ละคร, jadi hok kito ngaji ilmu sakni tu, yo hapuh. Deh, kalu kito tano, kalu kito tulih tano dale kertah, kito lupo, kito tengok semulo, ingak mulo. Ha, yo bek tu. Ulama sebut ilmu ugamo ni kito ngaji, nah, yo supo denga binate hok lia. Nate hok lia. Kito kato gapo? Binate hok lia. Kalu kito terikat tali di tekok dio, di hidung dio, tamak molek, nah, yo akan lucuk binate tu hok lia. Begitulah ilmu agamo. Kalu kito tak dok, apo ni, kale, tak dok kale tulih, tak dok kertah, tak dok buk, kito tok tulih, harak di otok kito, yo akan hile ilmu tu. Pah hari-hari fok kito ni duduk denga bendo maksiat, mato tengok bendo maksiat, mulut kecek bendo maksiat, lingo denga bendo maksiat, bendo maksiat hok masuk hari-hari. Sebab tu ngaji mudoh lupo. Hati jadi benok. Ha, tu dio. Ado, insya-Allah Taala. Jadi, kalu kito luwe, kalu nok denga sajo, ha, tak dok gapo. Sayo royak jale yo. Ha, ni jale kok ni hok molek deh. Kalu demo wak lagu ni, demo buleh ilmu, demo buleh tulih, tulih, tulih. Nah, kalu demo lupo pun, demo tengok di kertah mulo, ha, demo ingak. Gitu yo, kalu kito nok denga sajo sayo tulih. Hok tu tak dok gapo gok. Nah, ha, kalu kito lupo, malah nok gi denga mulo. Ha, nah, tak dok gapo hok tu suroh, tapi hanyo sayo royak caro. Nah, habih itu. Sunat ab'ad dale semaye ado lape perkaro. Lape perkaro ni duduk di tigo tepak. Yang pertamo duduk dale tahiyat awal, yang keduo duduk dale kunut, baco kunut subuh, yang ketigo duduk dale tahiyat akhir. Kito mari denga, kito mari tengok. Lape perkaro tu gapo namo dio atik. Yang pertamo dinamokan sunat ab'ad ni, iaitu diri baco tahiyat awal. Kito baco tahiyat awal. Maso kito duduk tahiyat awal. Tasyahud awal, tahiyat awal. Kito baco at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Sapa, nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Habih tahiyat awal. Diri baco tahiyat awal tu sunat ab'ad. Mako sapo tingga tahiyat awal samo ado denga sengajo. Ha, sengeleng tingga tok baco tahiyat awal. Ataupun lupo nok baco tahiyat awal. Maye ore ni tok bata. Maye tok bata. Tapi sunat dio tu sujud sahwi. Nanti caro sujud sahwi lagu mano ambo nok royak tagi. Wi tahu dulu sunat ab'ad ni gapo. Lape perkaro ni, sapo tingga lape perkaro ni ataupun saloh satu dale lape perkaro ni sunat sujud sahwi. Lagu mano caro sujud sahwi nanti royak tagi. Keno baco gapo dale sujud sahwi nanti royak tagi. Dah, insya-Allah Taala. Pah tu, nah, tahiyat awal. Jadi, yang pertamo diri baco tahiyat awal. Ingak molek kito semuo. Pah fok kito, tahiyat awal ni ado di semaye Zuhur ado tahiyat awal. Nah, kito semaye buleh duo rakaat, sunat duduk tahiyat awal, baco tahiyat awal. Sudoh baco tahiyat awal, baru sambung diri, nah, rakaat yang tigo. Dale maye Zuhur ado tahiyat awal. Yo Zuhur empak rakaat. Kito wak duo rakaat, kito duduk tahiyat awal lu. Pah tu baru kito wak duo rakaat hok lake pulok. Nok royak wi fok kito pehe kato, apo ni, baco tahiyat awal tu sunat ab'ad. Kam baco tu, at-tahiyyatul muba tu. Kam at-tahiyyat, lafaz at-tahiyyat kito baco tu sunat. Baco tahiyat awal sunat. So, yang keduo, bendo sunat ab'ad. Yang keduo, diri kito duduk untuk baco tahiyat awal. การนั่ง Kito baco tahiyat awal ni dale diri ko duduk? Kito baco dale keadae duduk ke? Kito sujud kali yang duo ke? Rakaat yang duo, kito sujud kali yang duo, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Allahu akbar, kito bangun mari duduk. Duduk apo? Duduk baco tahiyat awal. Baco tahiyat awal masuk dale ข้อที่ 1 sakni, sunat ab'ad. ข้อที่ 2, diri duduk, การนั่ง sakni tu. Duduk tu untuk baco tahiyat awal. Diri duduk tu, nok royak kato diri duduk tu masuk dale sunat ab'ad. Kalu tinggal ni, keno sujud sahwi. Duo doh, buleh pehe doh. Duo doh. Yang ketigo. Yang pertamo, baco tahiyat awal. Yang keduo, duduk tahiyat awal. Duduk tahiyat awal. Yang ketigo, baco selawat di atah Nabi sallallahu alaihi wasallam maso tahiyat awal. Kito baco tahiyat awal tu, cubo gamba kelik gak. Cubo kito pikir, kito gamba kelik maso kito duduk baco tahiyat awal dale maye Isyo ni. Ha. Isyo, kito maye Isyo ni ke? Sudoh wak duo rakaat, kito duduk tahiyat awal. Kito baco tahiyat awal. Sudoh kito baco tahiyat awal. Ya tahiyat awal ni suk mano? Suk di asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, suk situ. Allahumma salli ala tu buke tahiyat awal doh tu. Hok tu masuk hok lain pulok. Yang ketigo, sunat ab'ad, selawat di atah Nabi sallallahu alaihi wasallam lepah pado baco tahiyat awal. Baco tahiyat awal suk mano? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, suk situ. Habih tahiyat awal. Sunat kito baco lepah pado tahiyat awal tu, Allahumma salli ala Muhammad. Selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat awal tu sunat ab'ad. Pehe dok? Tigo. Tigo doh. Sunat ab'ad kito buleh tahu ni. Semuo ado lape. Tigo doh kito tahu. Yang pertamo, diri baco tahiyat awal. Yang keduo, diri duduk tahiyat awal. Yang ketigo, baco selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam lepah pado baco tahiyat awal. Ha tu. Pah hok kito duduk wak maso kito tahiyat awal tu, tigo karo ni. Pah kalu kito tinggal tahiyat awal, kito pun tinggal tigo karo ni. Misal tu kito maye Isyo sakni. Kito maye Isyo wak duo rakaat, nah, kito sujud kali yang duo, kito tok duduk tahiyat awal, kito tinggal tahiyat awal, kito bangun diri di rakaat yang tigo lalu doh. Maye kito batal dok? Tok batal. Maye kito soh. Nah, kito tinggal sunat ab'ad tu. Mano tinggal weh? Satu, kito tinggal baco tahiyat awal. Yang keduo, kito tinggal diri duduk tahiyat awal. Yang ketigo, kito tinggal selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat awal. Tigo karo ni duduk dale tahiyat awal, sunat ab'ad lako tu. Sapo tinggal tahiyat awal, maye dio soh. Tapi keno sujud sahwi. Bilo sujud sahwi, lagu mano caro sujud sahwi, nati amo royak tagi. Ha, deh. Nati amo royak tagi, insya-Allah. Wi tahu hok tu lu. Kato dio gini, sunat ab'ad ado lape karo. Ingat molek deh, sunat ab'ad ado lape karo. Beno sunat ab'ad, beno hok sunat kito wak dale semaye. Dale kitab Musalli dio banding, sunat ab'ad kalu nok banding nge tubuh manusio supo denge anggoto tange kaki. Kalu kito tok wak beno sunat ab'ad dale semaye, seoloh-oloh tange kaki kito kudong. Kalu banding nge tubuh kito gak. Ore hok semaye tapi tok wak beno sunat ab'ad, maye dio kudong. Pah tu, kalu maye kito, kalu banding supo nge taya muto gak, maye kito boco. Caro tapung muto kito, caro tapung semaye hok boco ni sebab tinggal sunat ab'ad, iaitu keno sujud sahwi. Lagu mano caro sujud sahwi, nati amo royak tagi. Nok wi tahu dulu, sunat ab'ad ni ado gapo, ado berapo karo. Tigo doh kito buleh tahu. Neh, tigo doh. Yang pertamo gapo sunat ab'ad weh? Yang pertamo, nah, iaitu baco tahiyat awal. Yang keduo, duduk. Nah, duduk tahiyat awal. Yang ketigo, selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat awal. Tigo perkaro ni sunat ab'ad lako. Kalu kito tok baco, kito tok wak dale semaye, apo ni tigo perkaro ni. Pah tigo perkaro ni yo duduk mano? Yo duduk dale tahiyat awal. Maso tahiyat awal. Maso tasyahud awal. Kito tinggal tasyahud awal, kito tinggal sunat ab'ad. Semaye kito soh, tapi keno sujud sahwi. Sunat sujud sahwi. Ha, gitu deh, habih. Itu yang ketigo. Yo sunat ab'ad semuo ado berapo? Ado lape perkaro. Lape perkaro ni dio duduk di tigo tepak. Ingat molek deh. Sunat ab'ad ado lape perkaro. Lape perkaro ni dio duduk dale tigo tepak. Yang pertamo tahiyat awal, sakni. Nah, tahiyat awal sakni. Dio lape. Cabut tigo. Tahu doh kato tigo. Ado lagi limo. Sunat ab'ad lape. Kito tahu doh kato tigo, ado lagi limo. Tigo ni gapo? Baco tahiyat awal, duduk tahiyat awal, selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat awal. Sudoh kito baco tahiyat apo ni? Sudoh kito baco tahiyat awal, selawat di Nabi. Tigo doh kito tahu. Yang keempat. Yang keempat, sunat ab'ad duduk di tahiyat akhir. Duduk di tahiyat akhir so yo. Sunat ab'ad yo gi duduk di tahiyat akhir so yo. Mano weh? Iaitu selawat di atas keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito baco dale tahiyat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala tu. Wa ala ali Muhammad. Kito sebut wa ala ali Muhammad lepah pado selawat dale tahiyat akhir tu. Tu sunat ab'ad. Misal tu kito semaye, kito baco tahiyat ke. Kito baco at-tahiyat gapo sudoh, Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Kito tok baco wa ala ali Muhammad. Tok selawat di atas keluargo Nabi. Semaye kito soh. Soh lah semaye kito. Dok? Gitu. Semaye kito soh lah. Sebab selawat wa ala ali Muhammad kito sebut dale tahiyat akhir tu, hok tu sunat ab'ad. Kito tinggal sunat ab'ad, semaye soh. Ha tu. Doh, kito ni baco lako, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hok tu molek. Hok tu molek doh, tapi kito nok ngaji wi bezo, wi tahu ko tamoh. Hok ni panggil gapo, hok ni panggil gapo. Nah, jadi pak doh kito buleh tahu. Sunat ab'ad semuo lape. Duduk dale tahiyat awal tigo. Duduk dale tahiyat akhir so. Gapo duduk dale tahiyat akhir? Selawat di atas keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duduk di tahiyat akhir. Sunat ab'ad ado dale tahiyat akhir tu so yo. Gapo? Selawat di atas keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu คำว่า wa ala ali Muhammad. Habih pak perkaro, ado pak lagi sunat ab'ad. Ado pak lagi. Pak perkaro lagi ni duduk hipung di baco kunut. Duduk hipung di kunut subuh. Duduk hipung di kunut subuh. Di kunut subuh tu ado pak perkaro sunat ab'ad situ. Nah. Supo ngan ambo royak ha ni ke. Sunat ab'ad lape. Duduk di tigo tepak. Nah, tepak yang pertamo ado tigo perkaro. Baco tahiyat awal, duduk tahiyat awal, selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat awal. Tepak yang duo, nah, tepak yang duo dale tahiyat akhir. Dale tahiyat akhir ado sunat ab'ad so, iaitu selawat di atas keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu keno kepado คำว่า wa ala ali Muhammad. Pak doh kito buleh tahu sunat ab'ad. Dale tahiyat awal tigo, tahiyat akhir so, pak. Pak lagi ni duduk dale kunut subuh. Duduk dale kunut subuh. Pak perkaro dale kunut subuh. Sunat ab'ad sajo. Apo ni? Ha, yang pertamo. Pak perkaro hok ni kito tahu doh. Ha, yang pertamo pak perkaro lagi, capo jadi lape. Dale kunut subuh ado sunat ab'ad pak perkaro. Yang pertamo, diri baco kunut. Allahummahdinih fiman hadait wa afinih fiman afait tu. Nah, diri baco doa kunut tu, Allahummahdini tu. Hok kito dok baco Allahummahdini dale maye subuh tu. Hok tu sunat ab'ad. คำอ่าน tu. Sunat ab'ad. So. Yang keduo, nah, Kito duduk berdiri, kito berdiri maso baco kunut. Kito baco kunut subuh, Allahummahdini tu. Kito baco dale keadae kito berdiri. Nok royak kato kito duduk diri, kito berdiri tu masuk dale sunat ab'ad. Duo. Yang ketigo, kito selawat di Nabi sallallahu alaihi wasallam dale kunut. Kalu kito maye subuh, kito selawat ke? Nah, kito baco kunut ke? Baco Allahummahdini. Nah, sapa di Tabarakta Rabbana wa ta'alait, apo ni? Astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Habih baco kunut. Sudoh kito baco doa kunut, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kito selawat di Nabi. Yang tigo. Sunat ab'ad ado dale kunut, yang ketigo selawat di Nabi. Yang keempat, selawat di atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, hok kito baco, nah, apo namo ni? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Nah, hok tu selawat di atas keluarga Nabi. Jadi, pak perkaro dale kunut sunat ab'ad habih. Baco doa kunut, diri, nah, untuk baco doa kunut. Lepah tu, selawat di Nabi dale kunut. Selawat di atas keluarga Nabi dale kunut. Pak perkaro. Capur ngan pak perkaro sakni, cukup lape perkaro. Lape perkaro tu semuo sunat ab'ad lako. Lape perkaro. Kito wi ingat. Sebab tu ambo nok wi puok kito ado tulih tu, takut denga sajo tu, tok nok pehe mano. Kito tulih satu, sekali lagi ambo nok royak. Sunat ab'ad satu, baco tahiyat awal. Yang keduo, duduk tahiyat awal. Diri duduk kanang sakni tu. Untuk baco tahiyat awal tu sunat ab'ad. Yang ketigo, selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat awal sunat ab'ad. Yang keempat, nah, baco selawat atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat akhir. Yang kelimo, baco doa kunut, Allahummahdini. Nah, yang keene, kito baco, nah, apo ni, diri berdiri. การยืน. Yun bakpo? Untuk kito baco doa kunut. Berdiri untuk baco doa kunut tu masuk dale sunat ab'ad. Yang ketujuh, selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dale kunut. Yang kelape, selawat di atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dale kunut. Lape perkaro sunat ab'ad semuo tu. Kalu kito gi tingga sunat ab'ad tu, misal tu kito tok baco tahiyat awal. Samo ado tok baco lafaz tahiyat awal ko, tok duduk tahiyat awal ko, tok selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dale tahiyat awal ko, kito keno sujud sahwi. So, ataupun kito duduk tahiyat akhir, kito baco selawat di Nabi dale tahiyat akhir, tapi kito tok baco selawat di atas keluarga Nabi dale tahiyat akhir, keno sujud sahwi. Ataupun kito maye subuh, kito maye subuh, kito tok baco kunut. Samo ado kito tok berdiri kunut, kito tok baco doa kunut, kito tok selawat di Nabi dale kunut, kito tok selawat di atas keluarga Nabi dale kunut, keno sujud sahwi lako. Nok royak kato lape perkaro kito ngaji male ni sebut sakni, hok sebut sakni lape perkaro tu sunat ab'ad lako. Dan sapo tingga sunat ab'ad, kito keno sujud sahwi. Sujud sahwi tu sunat pulok doh. Ha, wi pehe. Nok wi semaye sepeno ni. Dok, Allahu Rabbi ya Karim. Ha, wi tahu. Sebab tu kalu kito semaye ke, kito semaye, kito tok baco kunut. Kito maye subuh, kito tok baco kunut. Maye kito soh. Misal tu subuh esok. Kito bangun maye subuh tapi kito tok baco kunut dok. Maye subuh kito soh dok? Soh maye subuh, tapi maye subuh kito kudung. Sebab apo kudung? Ha? Sebab kito tok baco doa kunut. Doa kunut masuk dale sunat ab'ad. Sunat ab'ad kalu nok banding supo ngan tubuh manusio, supo ngan tange kaki. Nah, ore tingga sunat ab'ad dale maye supo denge ore tu takdok tange, takdok kaki. Ore panggil ore tu kudung. Pehe dok? Ha, pah kalu misal katonyo kito lupo nok baco doa kunut, ataupun tokse baco doa kunut subuh, kito keno sujud sahwi. Kito tingga tahiyat awal. Kito maye maghrib tok baco tahiyat awal. Kito maye isya tok baco tahiyat awal. Kito maye zuhur kito tok baco tahiyat awal. Kito maye asar kito tok baco tahiyat awal, kito keno sujud sahwi. Kalu kito maye subuh tok baco tahiyat awal, takdok tahiyat awal di maye subuh. Ha, yang ado tahiyat awal ni di semaye hok 4 rakaat, di semaye hok 3 rakaat. Iaitu isya, asar, apo ni? Isya, zuhur, asar, maghrib. Hok ado tahiyat awal. Adopun kunut subuh, apo ni, kunut ni ado di maye subuh so. Nah, kunut subuh tu. Dok. Ha, tu nok wi tahu kato, ha, tu sunat ab'ad lape perkaro. Kalu kito tok wak dale semaye, kito keno sujud sahwi. Kito biaso denga sokmo ke sujud sahwi, keno sujud sahwi. Pas sujud sahwi ni sunat sujud. Kalu kito tingga sunat ab'ad doh lape perkaro tu, misal tu tok baco doa kunut subuh, kito maye subuh tok baco doa kunut. Ataupun kito maye isya tok baco tahiyat awal. Nah, kito tok baco tahiyat awal. Kito keno sujud sahwi. Tapi kito tok sujud sahwi dok, pakat sudoh baco tahiyat akhir, assalamualaikum lalu doh. Maye kito soh. Sebab apo? Sebab, apo ni, tahiyat awal sunat yo, sunat ab'ad. Baco kunut tu sunat yo, sunat ab'ad. Pas sujud sahwi ni pun sunat yo. Kalu kito tok sujud sahwi pun maye soh, tapi kudung lah maye tu. Pehe dok? Ha, wi buleh pehe deh, insya-Allah. Habis itu, itu huraian mengenai dengan sunat ab'ad lape perkaro. Lape perkaro sunat ab'ad tu duduk di tigo tepak semuo. Pehe deh? Dale tahiyat awal, dale tahiyat akhir dan dale kunut subuh. Kito mari ngaji pulok caro sujud sahwi. Ha, gitu pulok. Caro sujud sahwi. Ha, sahwi, sahwi. Demo panggil sahwi, sujud sahwi. Yang pertamo ni, kito keno niat katik maso kito sujud sahwi tu. Niat lagu mano? Niat kato kito sujud sahwi kerano Allah. Gini, tepak sujud sahwi ni bilo? Piye mano sujud sahwi ni? Sujud sahwi ni piye mano? Ulama sebut dale kitab, sudoh kito baco tahiyat akhir, belum pado nok ucap wi sale hok pertamo. Sudoh kito baco tahiyat akhir. Sudoh kito baco tahiyat. Misal tu kito, nah, maye isya 4 rakaat doh. Gini lah, kito ambik hok subuh mudoh. Kito keno bangun maye subuh lako ke? Kito bangun maye subuh, ambik maye subuh. Bo maye subuh, kito lupo nok baco kunut. Ataupun sengajo tingga kunut, tok se baco. Tok pana ko, tok ingak ko. Nah, yo pakat turun sujud lalu doh, tok baco kunut. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd di rakaat yang duo. Yo keno baco kunut subuh tu, tapi yo tok baco. Yo pakat turun Allahu akbar sujud lalu doh. Makno kato dio tingga sunat ab'ad. Mako di atah ore ni ni keno sujud sahwi. Bilo yo keno sujud sahwi? Sudoh yo baco tahiyat akhir. Misal tu kito baco tahiyat akhir, ambik hok, nah, selawat hok sunat kama sallaita ala Ibrahim wa ala, apo ni, wa ala ali Ibrahim sapa innaka Hamidum Majid. Habih. Belum pado kito nok kato assalamualaikum, wi sale sudoh maye tu. Sudoh kito baco tahiyat akhir, kito pun sujud sahwi dulu. Nah, sujud sahwi dulu. Niat lagu mano? Aku sujud sahwi kerano Allah Taala. Sujud. Sujud sahwi ni keno duo kali sujud. Kito sujud kali yang pertamo. Sujud kali yang pertamo, nah, dale sujud sakni tu, dale kito duk sujud sahwi tu, sunat baco doa ni. Subhana man la yanamu wa la yashu. Wa la yashu. Nati sayo nok komen bubuh dale ไลฟ์สด ni. Deh, doa tu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Puak kito semuo hok duduk denga ni, kito buleh ambik. Ambo tok ingak lagi doa sujud sahwi ni. Ha tu, tengok dale โทรศัพท์. Tengok start. Yo panok yo. Tengok mano doa sujud sahwi weh. Ha ni. Subha, tulih dengan aka, nga titik, nga barih siap tu. Subhana man la yanamu wa la yashu. Deh, wa la yashu. Nah, wa la yashu. Ha tu. Baco hok tu maso kito duduk sujud sahwi tu. Nah, baco subhana man la yanamu wa la yashu. Sudoh kito baco hok tu, kito mari duduk Nah, duduk supo ngan antaro duo sujuk tu. Duduk lagu tu sekadar tomakninah. Lamo mano? Lamo sekadar kito kato subhanallah. Sudoh kito sujuk sahwi kali tamo, kito sujuk. Sujuk kito baco subhana man la yanamu wa la yashu. Sudoh, kito pun Allahu akbar, duduk supo ngan kito duduk antaro duo sujuk. Hok kito duk baco Rabbighfirli warhamni, nah, wajburni warzuqni tu. Warfa'ni wahdini tu. Kito duduk lagu tu. Duduk lamo mano? Lamo sekadar kito kato subhanallah. Nah, kito duduk sekadar subhanallah, kito pun sujuk kali yang duo, baco subhana man la, supo tu jugo. Subhana man la yanamu wa la yashu. Ha, baco hok tu. Bo baco hok tu doh, bangun Allahu akbar. Duduk sekadar tomakninah, sekadar panje subhanallah kito kato. Nah, kito pun wi sale, assalamualaikum beloh kane, assalamualaikum beloh kiri. Buleh pehe dok caro sujuk sahwi tu? Tepak sujuk sahwi ni sudoh baco tahiyat akhir, belum pado nok wi sale maye. Belum pado nok wi sale pertamo. Sudoh kito baco tahiyat akhir ke, misal tu, innaka hamidum majid. Sudohlah baco tahiyat akhir. Belum nok wi sale tu, kito sujuk sahwi lu. Niat dale hati, aku sujuk sahwi kerano Allah Taala. Niat. Apo ni? Niat sudoh kito sujuk. Maso kito duk sujuk tu kito baco doa ni, subhana man la yanamu wa la yashu. Baco hok tu. Baco hok tu sudoh, nah, kito pun, nah, takbir Allahu akbar, duduk di antaro duo sujuk. Lamo mano? Lamo sekadar subhanallah. Ha, lamo sekadar subhanallah. Deh. Lamo tu. Nah, lamo sekadar subhanallah. Bagi kito duduk di antaro sujuk, waso lamo doh sekadar subhanallah, kito pun sujuk kali yang duo. Allahu akbar. Kito pun baco subhana man la yanamu wa la yashu. Lepah tu sudoh tu kito baco, apo ni, kito bangun, Allahu akbar, duduk tahiyat akhir, sekadar lamo subhanallah. Nah, sekadar tomakninah lamonyo, kito pun wi sale, assalamualaikum beloh kane, assalamualaikum beloh kiri. Sudoh maye. Hok kito tinggal kunut subuh sakni, ditapung dengan sujuk sahwi ni. Ha, tepak hok boco-boco supo ngan taya boco ke tapung dengan sujuk sahwi ni. Maye hok kito boco tu, kito tapung dengan sujuk sahwi ni. Allahu Rabbi ya Karim. Pehe dok? Kalu tok ingak subhana man la yanamu wa la yashu ni, kito baco hok ni tak apo. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Buleh jugo. Tok ingak weh subhana man la yanamu wa la yashu. Misal tu Allah ni ingak doh. Baco pak limo ne kali, ingak doh weh. Peje mato baco nah, ingak doh weh. Bo bangun subuh esok. Nah, bo bangun subuh esok, lupo. Ha, nah. Gi belaku tinggal baco doa kunut keno, nok sujuk sahwi. Ha, tok ingak lah weh subhana man la yanamu wa la yashu. Apo ni? Wa la yashu ni, tok ingak lah weh. Nok baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, buleh jugo. Pehe dok? Ha, tak ado gapo. Dale kitab ulama kato, nah, baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih pun tak ado masalah. Buleh jugo. Gitu. Buleh pehe deh? Habih itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu satu. Ha, tepak sujuk sahwi, caro sujuk sahwi tu, nah, kito buleh pehe. Nah, itulah lape perkaro sunat ab'ad dan caro sujuk sahwi. Lepah tu so lagi ambo nok royak, sebab rama hok duk jadi dale fok kito belako, iaitu kito mari syok bilange rakaat. Ado setengoh ore maye tu, aku rakaat yang tigo doh ke rakaat yang keempat. Ha, banyok ore duk jadi lagu tu maye. Hati ralik, hati lalai doh. Nah. Lepah tu kito keno ambik hok mano? Kito keno ambik hok tigo weh. Ingak molek. Kalu kito maye bilo, lepah tu mari syok, mari ragu. Bek, aku maye ni tigo rakaat doh ke empat rakaat? Tigo rakaat ke empat rakaat? Kito keno ambik hok kure. Kalu mari iah-iah lah hati kito hok duk maye tu, tigo ke empat, kito keno ambik hok tigo. Nah, lepah tu kito tamoh so lagi lah, wi cukup empat rakaat. Misal tu kito maye Isyo. Kito maye Isyo. Maso kito duk maye Isyo tu, mari duk syok, kito lupo, mugo duk ingak go tu, ingak go ni, jadi banyok perkaro dale otok kito, sapa lupo rakaat maye. Aku maye berapo rakaat doh ni? Tigo ke empat? Kalu mari was-was tigo ke empat, kito keno ambik hok tigo. Pah tu tamoh pulok so rakaak. Dan sunak kito sujuk sahwi ratik. Ore hok mari ragu-ragu, ore hok mari syok bilange rakaak leh maye ni. Sapa sudoh, sapa baco attahiyat, yo duk syok situ. Nah, tigo ke pak, tigo ke pak, kito keno sujuk sahwi ratik, ingak molek. Amik hok tigo, amik hok kure, pah tu tamoh wi jadi pak rakaak kalu kito maye Isyo. Nah, dan belum pado nok wi sale, sudoh baco tahiyat akhir, sunak sujuk sahwi jugok. Kalu kito mari syok bilange rakaak pak ke tigo, contoh. Ha, ingak molek tu. Ha, banyok ni puak kito ni. Nah, duduk syok bilange rakaak tu. Nah, habih itu. Itu satu. Dan sayo nok royak mengenai denge hal kunuk subuh sikik. Sebab kunuk subuh ni dale mazhab kito Syafi'iyah ni, nah, sunak ab'ad. Ado setengoh ore tu maye subuh tok baco kunuk. Di sejik umoh yo tok baco kunuk, di balasoh umoh yo tok baco kunuk. Nah, tapi kebanyoke di kawase umoh kito Tani Jalan Naro ni nok baco kunuk lah. Ado jugok setengoh-setengoh ore tok baco kunuk. Jadi gini, kebanyoke Tani Naro Jala duduk dale mazhab Syafi'iyah. Kito mazhab Syafi'i, dale mazhab Syafi'i ni sunak kito baco doa kunuk di maye subuh. Ore lain maye subuh gok tapi tok baco kunuk. Nah, mako hok tu mazhab dio, buleh jadi yo mazhab Hambali ko Maliki ko eno, Hanafi ko eno. Nah, hok nu tak apo lah mazhab demo nu, yo tok sunak baco doa kunuk dale maye subuh. Cubo kito tengok tok ime Mekoh, tok ime Madinoh. Ado dok yo baco doa kunuk maye subuh? Nah, kito biaso kalu kato doa, apo ni, kalu kato, oh, tok ime Mekoh Madinoh pun baco, aku denga. Denga mano? Nah, tak dok baco. Sebab mereko tu mazhab lain, buke mazhab Syafi'i gapo dok. Tapi, nah, mereko tu, tok ime Mekoh Madinoh tu, dio alim, alim pak mazhab habih, alim mazhab lain jugok. Walaupun dio mazhab Hanafi ko, Hambali ko, Maliki ko, tapi yo pun alim mazhab Syafi'i. Yo pun tahu caro-caro maye dale mazhab Syafi'i. Ha, ado setengoh-setengoh tok ime tu ke, kadang-kadang yo pun meraike makmum mazhab Syafi'i. Dio baco jugok bismillahirrahmanirrahim, walaupun koho-koho. Sebab yo tahu, mazhab Syafi'i ni kalu tok baco bismillahirrahmanirrahim dale surah Fatihah, maye tok soh. Fatihah tok soh. Ha, bek tu. Jadi hok ambo nok royak ni, dale mazhab kito Syafi'i ni, baco doa kunut di maye subuh tu sunat. Sunat ab'ad pulok tu. Nah, sunat ab'ad pulok. Dale kitab hok Ime Nawawi, di antaronyo dale kitab Al-Azkar, nah, yo sebut, i'lam annal qunuta masyru'un indana fis subhi wa huwa sunnatun mutaakkidatun. Ime Nawawi kato gano? Ime Nawawi kato, ketahuikanlah bahawa kunut itu pada maye subuh tu disyarakkan dia di sisi kami, iaitu, nah, dale mazhab Syafi'i tu sunat kito baco doa kunut. Dan baco doa kunut dale subuh, dale maye subuh tu sunat muakkadah. Ha, sunat muakkadah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam baco mazal, apo ni mazal, ado hadis kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajri hatta faraqad dunya. Nabi baco sokmo doa kunut subuh. Ha, akhrajahu Ahmad wal Baihaqi. Dan ado hadis lain kato Nabi tok baco, adolah sebab tu dale mazhab lain tok baco doa kunut. Ha, sebab dio ado hadis hok kato Nabi tok baco doa kunut subuh dan ado hadis hok kato Nabi baco doa kunut subuh. Jadi, nah, atah-atah pendapat lah. Ha, ulama ni nok pege hok ni, ha, kito baco. Pah kito, fak kito duk baco doa kunut. Sebab dale doa kunut yo duduk royak, duk mitok nge Tuhe tu doa molek. Buke mitok kok Tuhe bendo jahak-jahak, mitok molek. Allahummahdini fiman hadait. Allahummahdini, mitok hidayah. Mitok wi Tuhe bagi hidayah kepado kito. Nah, molek sebab tu kito duk baco sokmo. Nah, nak pagi subuh baco doa kunut, baco doa kunut. Nah, habih itu. Jadi dale mazhab kito Syafi'i ni sunat baco doa kunut. Jadi ginilah, kalu demo tu maye subuh tok baco doa kunut pun tak dok gapo, buke kato maye batal gapo dok. Kato, ha, mu maye tok baco doa kunut subuh weh, maye batal keno maye mulo. Ai, dok, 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 dok. Nah, kito hok mazhab Syafi'i doh pun, hok kato sunat baco doa kunut, kalu gi sengajo sekalipun tok baco doa kunut, maye soh. Sebab kunut tu yo sunat yo. Sunat ab'ad. Kalu kito tingga sunat sujud sahwi. Ha, gitu. Buleh pehe deh. Lepah tu tepak hok sunat kito baco kunut ni bilo? Di rakaat yang keduo maye subuh, sudoh kito iktidal. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Maso tu kito sunat baco doa kunut. Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afaita, wa tawallani fima tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qini syarra ma qadait. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, apo ni? Baco. Apo ni? Wa la yuqda alaik, wa annahu la yuzillu man walait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Falakal hamdu ala ma qadait. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ha, baco doa kunut. Ha, deh. Habih itu. Lepah tu dale kitab ni yo sebut gini. Kito baco doa kunut doh. Maso kito baco doa kunut tu, nah, yo kato sunat kito akak duo tange katik ni. Duo beloh tange ni maso kito baco doa kunut tu akak mari. Kalu kito duk baco doa kunut di maye subuh tu, kito akak duo tange. Baco, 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 baco sapa habih. Dan sapu muko dengan duo tange kemudie daripado sudoh berdoa itu tiado disunat akan dio. Sudoh kito baco doa kunut, nah, mano wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ni, tange kito hok duduk akak ni, maso kito duk baco doa kunut, tok sunat sapu. Tok suruh sapu dok di muko. Kito wak turun, Allahu Akbar. Pakai rukuk, apo, pakai sujud lalu doh. Ha, supayo kito maye subuh pagi esok ke, kito maye-maye, lepah tu kito baco doa kunut. Maso kito duk baco doa kunut Allahummahdini tu, kito akak duo tange kito. Maso kito duk baco doa kunut, kito akak. Baco, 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 sapa habih. Nah, sudoh kito baco habih, tok keno sapu di muko li doa tu. Tange tu. Kito pakai tunuk lalu doh, sujud lalu doh. Ha, kito tunuk, lepah tu sujud lalu doh. Deh, ha, habih itu insya-Allah Taala. Habih, Allahumma salli ala Muhammad. Itulah di antaro, nah, bendo hok kito buleh ngaji pado male ni. Habih itu. Deh. Jadi, kito nok wi tahu yo kepado fok kito semuo ni, wi fok kito tu berngaji pak, bertahu pak, kito buleh wak amal semaye kito tu jadi betul. Ha, nok wi wak amal, wi jadi betul semaye kito, insya-Allah. Deh, habih itu.